Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota os, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 3 hlis ntuj hnub 25 na. Kuv los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia na. Nyob rau hauv Asia no kuv mus pib hauv Nyij Pooj tuaj mus. Nyob hauv Nyij Pooj no kuv rov qab los tham ib zaj dab neeg qub uas yav tag los kuv muab tham rau nej. Tus yawg no mas nws lub npe hu ua Iwao no, Iwao Hakamada. Iwao Hakamada no mas a xij thaum ub mas nws yog ib tug boxer os, ib tug nak muay na. Ces npaj no muaj ib hnub ces nws mus ua hauj lwm rau ib tug neeg, ces muaj ib hnub nws los ces muaj ib co neeg phem tuaj muab nws tus nais thiab ob tug me nyuam tua pov tseg tag thiab tus poj niam tua pov tseg. Ces lawv cia li muab tus yawg uas nim no Iwao no coj mus kaw tau 58 lub xyoo. Vim tias lawv kaw li cas thiaj tias 58 lub xyoo, lawv muab nws kaw xyoo 1966 ntawd los txog rau tam sim no yog 2024 na. Ces lawv nws tus muam no toj xub los txog rau hnub no ces lawv thiaj li muab lav tham coj los kuaj no, ub, niaj hnub no muaj DNA muaj ub muaj no ne, cov lav tham nyob rau ntawd tsis yog nws cov tiag. Ces lawv thiaj li muab tus Mister uas nim no Hakamada no tso na, tso nyob rau xyoo 2024. Ces thaum lawv tso nws ces nws kuj los mus foob uas nim no kev ncaj ncees nyob rau hauv teb chaws Nyij Pooj nrhiav kev ncaj ncees rau nws. Ces lawv coj nws mus sib hais tom xam ces lawv muab coj los khib laij hais tias, ub, yog li ntawd no ces lawv muab nws coj los muab nws lab maj txhiv thib ntau dhau lawm. Ces yog vim li ntawd no ces lawv yuav kom xam khob rauj hais tias kom nom tswv thoob thim ntawd lawv muab nws ntaus ncaws ua txhua yam, tab sis nws yog ib tug nav muaj ces nws tsis tuag xwb os. Ces npaj no los txog rau tam sim no ces lawv muab nws nplua na, nplua cov nom tswv ib hnub no 80 dollar. Es qhov nws nyob txim lawm ib hnub ntawd yog 80 dollar. Ces nws nyob tau 58 xyoo ces nws raug nyiaj dollar yog 1 lab thiab 440 txhiab. Ces lawv muab nplua nyiaj li no coj los kho tus Mister Hamada no, ces lawv tau kho nws lub npe rov qab tib si thiab rau nws no. Es kuv muab tham me ntsis rau nej hais tias xub thaib lawv kuj nrhiav tau kev ncaj ncees rau tus nav kis las boxer lub npe hu ua Hakamada, nyob hauv Nyij Pooj na. Ces kuv tham li ntawd. Number ob no mas kuv mus tham txog lub chaw npaus lis xav ua tsheb hauv Kaus Lim qab teb hu ua Hyundai. Hyundai, lub no yog lub Hyundai na, muaj tus DAI nram qab na. Mas Hyundai tau tawm los pab kaj hais tias Hyundai yuav los loo thwm rau hauv teb chaws Amelikas txog 21 phav lab dollar, 21 billion dollar rau hauv US investment na. Mas cov lus no lawv muab tshaj tawm 3 hlis ntuj 25. Mas yog li ntawd qhov hais tias nws yuav tuaj loo thwm rau hauv Amelikas teb no, dab tsi nws thiaj tuaj loo thwm no ces hais tias lawv yuav tuaj loo thwm rau ib lub npaus lis xav ua hlau nyob rau nram lub lav Louisiana. Mas lub ntawd mas lawv sau hais tias, mas lawv sau li no, lus Amelikas mas lawv hais tias, a new steel plant in Louisiana, which is part of the investment, ces yog ib phaj xuaj ntawm kas loo thwm zaum no ntag. Ces yog li ntawd lub npaus lis xav uas ua hlau nyob nram Louisiana ntawd ces lawv hais tias tam sim no nws qhib txais neeg mus ua hauj lwm txog 1400 tus no na. Mas lus Amelikas mas lawv hais tias, it's set to hire more than 1,400 employee. Ces niaj hnub no lawv npaj li ntawd ces Hyundai tuaj loo thwm nyob rau Amelikas na, es kuv muab tham ntawd rau nej. Number peb no mas tham me ntsis mus rau hauv India, tab sis nyob hauv India no mas kuv tham raws li tsab nau xwm phim India hu ua Hindustan no, Hindustan no. Mas tsam no mas kuv xav tias Pakistan, Afghanistan, cov Kyrgyzstan lo lus tas no mas yog teb chaws no kuv xav na. Ces npaj no ces lawv sau hais tias India no thiab Suav no mas nws hais no, India thiab Suav no mas nws sau tias India and China could be affected by President Trump's planned tariffs on Venezuela oil buyer. Ces rau qhov hais tias tam sim no mas Trump hais tias cov teb chaws twg yog tuaj yuav Venezuela cov roj Trump tsub se kiag rau 25 percent automatic. Ces yog li ntawd no ces India thiab Suav nkawd paub qab paub nkawd plaub mob kawg nkaus hais tias nkawd ob lub teb chaws no ces nkawd tau yuav Venezuela cov roj pheej pheej yig no tiag. Ces lawv thiaj hais tias, Trump twb impose tariffs rau Venezuela cov roj yog leej twg yuav ces es ho tseem ua lag luam nrog Amelikas ces Amelikas nce 25 percent no ces tsam no Trump rooj ntxiab no mag tus niag India thiab mag tus niag Suav ntxiv thiab lauj no. Es nej mam ntsia seb puas yog li ntawd os. Number plaub no mas tham txog Kaus Lim qaum teb. Hais txog Kaus Lim qaum teb no mas lawv hais li no na. Kaus Lim qaum teb mas yeej yog ib lub teb chaws muaj pras ma nus lawm, duab pras ma nus lawm mas nws thiaj tau los tawm tsam Amelikas hais tias, nej cov Amelikas thiab Nyij Pooj thiab uas Kaus Lim qab teb nej qhov nyuag fwv xob tub rog sib tua ntawd na, nej tsis yog fwv xob tub rog sib tua na, nej yog xyaum yuav tua kuv na no. Tiam sis mas nws hais li no thiab, nws hais tias nws condemn lawv qhov joint exercise ntawd tab sis mas nws yeej muaj phem hais tias yog nws tua los nws yeej tua tau lawv thiab no. Nws hais tias, nws hais mas North Korean a nuclear arm puas yog no, threat the US with overwhelmingly response. Txhais tau hais tias yog hais tias hnub twg yog nws tsis tua los tseg nws tua mas nws overwhelmingly no mas nws tseem tua heev tshaj, phem tshaj, ntxhov quav niab tshaj li uas Amelikas thiab Nyij Pooj thiab Kaus Lim qab teb qhov nyuag niaj hnub mus fwv xob sib tua ntawd no na. Nws lo lus ntawd nws hais ntawd na. Number tsib tham me ntsis txog Afghanistan thiab lub teb chaws Afghanistan. Los txog rau ntawm Trump no ces Trump hais li no lawm na, lawv sau hais tias the US drop no bounty on key Taliban leader. Ces npaj no ces txhais tau hais tias Trump lawv mas yav tag mas Trump hais tias nej ntes tau Mullah Omar mas npaum li no nyiaj na, npaum no lab na, ntes tau tus no npaum no, mas cov thawj coj nyob rau hauv cov Taliban ntawd mas txhua lub taub hau muaj nyiaj dollar tiv tag nrho tib si. Tab sis los txog rau lub sij hawm ntawm 3 hlis ntuj 25 no ces lawv hais tias Amelikas muab cov nyiaj no lwv tawm tas tsis muaj lawm, Amelikas drop lawm no na. Ces lawv hais tias the US have removed millions of dollars on the country's leader, txhais tau hais tias cov nyiaj es lawv muab coj los hais tias ntes tau tus no xa kuv 25 lab 12 lab cov no lawv pov tseg tag no na. Ok, Ces npaj no ces lawv cov uas phav cov Taliban ntawd mas lawv phav kas moos mas lawv hu ua Haqqani no, Haqqani militia member no na, ces pab no ces yog cov Haqqani. Ces cov no ces dim tag lawm, tam sim no Amelikas lub niag moo ntuag Amelikas rooj niag ntxiab no tsis txhais los lov duav lawm na, lawv cuab rooj ntxiab no ntev los ne. Ces tsis mas cov yawg no ces tam sim no rooj niag ntxiab lov duav lawm, Trump los Trump muab nws yawm thiab na, ok, es tham ntawd. Number 6 no tham me ntsis txog Philippines. Philippines no mas lawv sau hais tias Pentagon chief Pete Hegseth. Ces tam sim no ces npaj no nws twb mus rau tim Philippines no, nws tias need Philippines, ces nws mus rau tid ces nws mus visit, nws head to Philippines no ces nws mus rau tim Philippines ntag na. Ces npaj no lawv hais tias admitted South China Sea tension ces, tab sis nws yeej paub hais tias tam sim no yog Amelikas mus nkag rau nram South China Sea ces teeb meem loj ntxiv xwb thiab no na. Mas Suav kuj tau tawm los hais me ntsis li no thiab os. China no na meanwhile cautious Philippines, ces Suav tau tawm los tuas Philippines na, mas tuas Philippines again no, hais rau Philippines hais tias kom tsis txhob phua pha nrog third party no, tsis txhob muab tej no coj los mus ua li no es coj los mus tsom rau Suav no na. Ok, ces yog li ntawd ces Amelikas thiab Philippines nkawd cov tub rog yuav fwv xob sib tua, mas lawv nkawd taw tes hais tias ua Suav yog wb tus yeeb ncuab ne no, ces qhov ntawd yog third party no. Number 7 no tham me ntsis txog Myanmar. Myanmar no mas Phab Mab no mas India tus lawv thab mus tis kas xoom taam pas thej tau ntsib nrog rau tus thaj nas lub npe hu li uas nim no Bishop no na, tus pog ntawd mas nws yog Julia no, Julia Bishop, mas nws yog UN tus thuj phib xej mus rau hauv Phab Mab na. Ces nws twb mus hauv Phab Mab ces nws tawm los rau hauv New Delhi India ces nws ntsib India tus lawv thab mus tis kas xoom taam pas thej. Mas nkawd tau sib tham txog cov kev sib ntaus sib tua nyob hauv Phab Mab, cov ua phab nyob phais nais nyob hauv Phab Mab thiab yuav kev npa nham Phab Mab li cas no. Ces npaj no nkawd kuj tau muab cov no coj los sib tham ces tus lawv thab mus tis kas xoom taam pas thej hauv India kuj tau nrog UN tus thuj phib xej mus rau Phab Mab no tham no na. Hais txog qhov lawv yuav kev npa nham mas nws kuj sau me ntsis hais tias I'm glad puas yog no, I'm glad to see and meet no na, Madam Bishop on this occasion. Ces npaj no in India no ces txhais tau tias nws kuj txaus siab tias nws tau ntsib nrog thaj nas Julia Bishop nyob rau hauv New Delhi India nyob rau xab phaj ntawm hmo 3 hlis ntuj vas thib 25 na. Rau qhov nws twb tus pog no mus rau pem India los no. Number 8 no tham txog Thaib teb. Nyob rau hauv Thaib teb ces yog nej mloog lawv cov faim qhaab los mus thaj leem ces lawv taw tes tas zaj tas zog hais tias Prime Minister nyob hauv Thaib teb ntawd ces tus neeg los mus influence nws los yog los phua pha los taw tes rau nws kom ua li ub li no ces yog nws txiv nws ntawd lub npe hu ua Thaksin no ntag no na. Lawv yeej tsis hais Thaksin tab sis lawv piav txog nws txiv xwb. Ces npaj no tag li ntawd no ces lawv kuj Yeeb Lav mas Yeeb Lav kuj yeej tus pog uas nim no yog Pheej Thoom Than mas nws tawm los mas nws hais tias no evil deal, txhais tau tias tej uas lawv muab tej hais tias nws niam yuav av nyob rau khaum yaim nyob rau ub rau no ntawd, nws muaj kas loo thwm npu li xav ub no cov ntawd tsis muaj ib qho phem no na. Ces npaj no lawv cov faim qhaab mas lawv kuj taw tes hais tias 73 hnub uas lawv muab cov neeg es Uyghur no xa rov qab rau Suav mas yog 73 hnub uas nais nyoog lawv dag no, rau qhov tias thaum lawv twb muaj qhauj tseeb tsawv hais tias li cas los Thaib yuav xa cov Uyghur no nrog cov Phab Mab rov qab mus rau pem Suav no ces lawv twb nug ces Yeeb Lav tias ua tsis paub lawm no ces lawv sawv daws ua txuj tsis paub tab sis thaum kawg ces ho xa lawm tiag no na. Ces lawv cov nav khauj mas yeej thaij tau puag thaum mus coj ib tag hmo tsaug moo lawv muaj tib si os. Ces kuv muab tham li ntawd rau nej. Ces npaj no nej cov uas npaj tos seb Pheej Thoom Tham yuav tau nais nyoog los yuav raug rho tawm ib yam li yawg Xes Tham no ces lawv npaj yuav coj los mus muab nws pauv tawm ntawd yog tag kis na, 3 hlis ntuj 26 na, es kuv tham no rau nej sawv daws os. Number 9 no tham me ntsis txog rau hauv teb chaws Laus. Nyob rau hauv teb chaws Laus ntawd no ces lawv kuj sau hais tias the Lao government no, puas yog no, Lao government vow to comply Comply no mas ua raws na, vow to comply with international law no, to combat money laundering. Ces yog li ntawd mus nyob hauv Laus mus hiaj hoob thov nyiaj txawv teb chaws ub no tsis tau na. Yog cov nyiaj ntawd los mus ces Nplog Laus hu ua money laundering ces yog crime. Ces nws kuj piav me ntsis hais tias tam sim no mas lawv hais tias Laos is affirm its commitment to strengthen anti-money laundering law and los mus no ces nws yuav tsum los, lawv yuav los mus coordinate thiab combat cov ntawd rau qhov cov uas money laundering no mas lawv thwm tias cov no yog financial terrorist no, terrorism no. Ces npaj no lawv los mus tawm tsam cov no nyob hauv Laus lawm thiab. Number 10 no tham txog Vietnam. Vietnam no ces tus thaj nas poj niam muaj nyiaj muag av nyob hauv teb chaws Vietnam muaj nyiaj ntawd, lawv hu ua Vietnam tus death row inmate. Ces tus no mas nws lub npe hu ua Truong My Lan no. Tus no mas lawv txiav txim muab tua pov tseg tab sis los txog rau lub sij hawm ntawm lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 25 nws kuj tau ua thov nws rooj plaub nce mus rau lub xam siab tshaj qhov ntawd. Cov lag luam uas nws ua thiab nws koom tau nyiaj ntawd los mus yog 17 phav lab, yuav luag 18 phav lab dollar no na. Ces npaj no lawv kuj hais tias tam sim no ces nws tseem los mus ua thov nws rooj plaub, seb rooj plaub ntawd lawv yuav keb li cas. Yog hais tias yeej muaj li hais thiab hais li muaj ntawd lawv muaj lag tham txaus txaus no ces tej zaum nws raug tua pov tseg na. Number 11 no tham me ntsis mus rau nram Cambodia. Nyob rau ntawm Cambodia no no ces lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no mas ntiaj teb no lawv muaj ib qho lawv hu li uas lawv lub oo kas no mas yog lawv hu ua World Population Review no na. Mas lub World Population Review no mas nws tau los mus ranking cov teb chaws hauv ntiaj teb no 200 thiab 3 lub teb chaws, saib lub teb chaws twg kev qhia ntawv tau thib ib thib ob li cas na. Ces cov teb chaws tau thib ib kuj yog peb cov teb chaws Asia li Kaus Lim Qab Teb thiab thib ib thib ob ntawd na. Thawj plaub tsib lub yog cov teb chaws li ntawd. Ces Cambodia no mas lawv kuj muab suav los mus ntawm lawv 10 lub teb chaws ASEAN ntawd ces Cambodia yog lub tau yuav luag thib cuaj, Phab Mab swb Cambodia xwb as, hais li na, Thaib swb thiab mas. Ces Cambodia yog lub uas muab hais ces Cambodia yog lub thib cuaj no mas lawv yeej sau no ne, lawv sau tias Cambodia ranked the lowest no in ASEAN education. Ces lawv 10 lub teb chaws ASEAN ntawd ces Cambodia yog lub tau thib cuaj. Nej kuj yuav tsis ntseeg tab sis Laus tseem zoo tshaj, kev qhia ntawv nyob hauv Laus zoo tshaj nyob hauv Thaib teb no. Qhov no mas tsis yog kuv hais os, nws yog los hauv global uas nim no lawv lub khoom kas lawv hu ua Global Population Review na, qhov no yog lawv review ntawd. Ces npaj no hais li ntawd ces nyob rau ntawm, yog muab hais luam rau ntiaj teb no yog Cambodia yog thib 120 rau ntawm 203 lub teb chaws hauv ntiaj teb, tab sis nyob hauv ASEAN no ces Cambodia yog lub thib cuaj, thib 10 ntawm 10 lub ntawd no na. Thov txim na. Ok, xub thaib no tham me ntsis txog rau ASEAN, koom haum ASEAN na. Thaib 10 lub teb chaws ASEAN no ces Secretary General nyob rau hauv koom haum ASEAN mas yog Doctor uas Kaus na, yog Doctor Kao Kim Hourn. Tus no mas yog ntxim yog neeg Kaus Lim os. Ces npaj no nws kuj tau raug lawv xam phaj nyob rau pem Suav, thiab lawv nug txog ntawm ASEAN mus rau Suav na, txoj kev phooj ywg ASEAN lag luam nrog Suav. Mas lus Meskas mas lawv sau hais tias Secretary General of ASEAN no share insight on ASEAN China relation with Xinhua News, tseem yog lub npaum li xav xam phaj lawv los yog Xinhua yeej yog khoom Suav tib yam na. Ces Xinhua News Agency yog lub xam phaj nws os. Ces Doctor uas nim no Kao Kim hais no mas nws kuj los tham me ntsis mas nws kuj tau los piav hais tias ASEAN China has make a progress no na, ces txhais tau tias nkawd kuj cov lag luam kuj moob nab mus rau tom ntej lawm. Ces nws progress on dab tsi no nws tias yog lub free trade no, in the free trade area no. Ces npaj no Suav thiab uas nim no ASEAN nkawd no mas tam sim no nkawd tseem yuav los mus tham ib qho mas yog free trade Area 3.0, twb muaj qhov ib tag qhov ob tag tam sim mus qhov 3.0 no. Mas qhov no mas lawv hu ua 3.0 upgrade talk no tseem tab tom niaj hnub no tseem tham in progress no na. Ces yog hais tias ua tiav li no no ces nws tab tom tiav kiag rau lub uas ASEAN thiab Suav cov kev lag luam mus zoo. No mas ASEAN no mas nws tseem ceeb rau Suav rau qhov ASEAN no nws cov pej xeem yog 600 lab tus, ho Suav cov pej xeem yog 1400 lab tus na. Ces yog li ntawd no ces yog luam kiag hais tias ASEAN thiab Suav xwb ces yog 2000 lab tus na, ces lub ntiaj teb no yog 8000 lab tus na. No ces nej twb paub tias tsis dog dig na, ok. No ces muab tham li ntawd rau sawv daws es kuv yog Doctor Vam Huas, es nyob zoo nej na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.